Buen día, mi nombre es Jessica Granado Nazar, soy médica veterinaria, bueno, ya muchos me conocen. Hoy vamos a hablar un poco de las tos de la perrera, que es una enfermedad respiratoria que se produce en los animales, ¿sí? Es una enfermedad de invierno, comúnmente, y tenemos forma de prevenirla, que ya vamos a hablar de eso, ¿sí? Es muy contagiosa, así que tienen que tener en cuenta que si uno de nuestros animalitos se contagia, muchas veces, si tenemos otros en la casa, también se puede contagiar, ¿sí? Lo que nosotros vamos a ver que tenga una tos intensa, ¿sí? Que va a aumentar con el ejercicio. Muchas veces estos animalitos van a estar decaídos, vamos a notar que no quieren comer, ¿sí? Que no quieren jugar, no quieren hacer su vida habitual. Lo ideal sería que nosotros le llevemos la consulta y ahí nosotros vamos a determinar si es una tos que puede ser por otras causas o una tos por la misma enfermedad de la tos de las perreras, ¿sí? Nosotros realizamos unas determinadas pruebas que muchas veces bien, no sé si habrán visto, que nosotros tocamos la parte ventral del cuello, ¿sí? Y producimos la tos. Eso es lo que quiere decir que nosotros llamamos reflejo toxígeno positivo. Si el animal tose, quiere decir que hay una irritación en las vías respiratorias, ¿sí? También podemos ver que hacen una arcada, que tienen náuseas, que como si fuera que tragan mucha saliva varias veces. Eso es por la misma irritación de la tráquea que produce dolor, ¿sí? Lo que nosotros recomendamos por ahí es que una vez que nosotros los diagnostiquemos, el alimento sea húmedo, ¿sí? Para que no sigamos irritando la tráquea. También intentemos que no tenga tanto ejercicio el animal, que haga reposo. Nosotros lo que hacemos en el consultorio, muchas veces administramos antibióticos y algún antiinflamatorio, ¿sí? Estos antibióticos no es que va a hacer que la enfermedad se vaya, porque recordemos que está producido por virus, ¿sí? Que son, tenemos el adenovirus tipo 2, tenemos el coronavirus, que no tienen nada que ver con el del COVID-19 que afecta a los humanos, así que no tienen por qué preocuparse. La parainfluenza, y muchas veces se puede contaminar por una bacteria que se llama Bordetella, ¿sí? Para que vean que también los animalitos tienen un coronavirus, pero no nos afecta a nosotros, no es peligroso para nosotros, así que se pueden quedar tranquilos, ¿sí? Bueno, nosotros lo que vamos a hacer luego de que sea diagnosticado y sepamos que tiene esto, si nos dan pastillas o comprimidos para darlos en la casa, lo que vamos a hacer es cumplir el horario que decimos, para que estos antibióticos no hagan resistencia. Estos antibióticos lo que van a hacer es solamente tratar las infecciones secundarias, ¿bien? Así que, porque recuerden que esto es un virus, el virus cumple su ciclo y se va, ¿sí? Generalmente es una enfermedad autolimitante. ¿Qué es lo que quiere decir esto? Que el perrito se enferma, pasan 7 días o 2 semanas y se cura por sí solo, ¿sí? Pero hay perritos que hay que ayudarlos porque tienen las defensas muy bajas, una mala alimentación, o se contaminó o se afectó por una infección, digamos, secundaria, que por bacterias, ¿sí? Y que lo agrava al cuadro, ¿sí? Ahí es donde tenemos que actuar nosotros para ver cómo tratarlo, ¿sí? Lo que ustedes van a hacer en la casa es tener aereado el lugar donde estén los perritos, realizar una limpieza de su hogar, ¿sí? Porque esto se transmite a través de la saliva y de las secreciones nasales. Muchas veces pueden ver también que cae mucosidad a través de la nariz, ¿sí? Y si tienen otros perritos, si tienen ambos enfermos, no se asusten, porque al ser muy contagiosa es normal que le afecte al otro, ¿sí? Pero como saben, muchas veces no se complica, pasan 2 semanas y el animalito se cura. Nosotros tenemos una forma de prevenirla, ¿sí?
Nosotros tenemos la quíntuple, que tiene para 2 virus que afectan a todos de las perreras, y también tenemos otra vacuna que le podemos poner por prevención para todas las perreras, que tiene bordetela, ¿sí? Así que ya saben, tenemos para prevenir, cumplan con el plan sanitario y cuidemos a nuestras mascotas. Recuerden que nuestros animales no nos contagian COVID-19. Si salen a la calle ustedes, recuerden usar barbijo. Intenten no estar tocando en todos los lugares, higienizarse bien las manos, lavarse bien las manos, cuando entren desinfectar, cambiarse si quieren los zapatos, ¿sí? Y cuando saquen a pasear a sus mascotas, desinfecten con las correas y los collares, intenten que sean esos paseos lo más cortos posibles, ¿sí? Y laven las patitas. Lo que también vi que es muy interesante es en el centro había gente que le ponían los zapatitos a sus perritos, a sus mascotas, para sacarlos a pasear, ¿sí? Para directamente no estar humedeciéndole mucho estas patitas, y directamente cuando lleguen a la casa le sacan las zapatillas, lo lavan y ellos están libres de COVID, ¿sí? O de nosotros nos quedamos tranquilos de que no ingrese a nuestro hogar. Así que muchas gracias, y ya saben, cualquier consulta lo pueden realizar en la página.